May pagat panapon po. At na po king kawalong aldo ni kikatang po ng bena, parangal king kikatang patulunan balen, at parokya Santa Monica. Talakad tang po, makiabe king dalit. Siklot, tama po. Ginoo, gusto nawari po din labi ko. O Diyos ko, sumap ka kanako. Ligaya king ipa at king anak at king Espiritu Santo. Kapanisyan, itangan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ipaning pakalulu at ginuning sablang tula, ikang sasalpantayanan ko, king mabilog kong puso,
ikang panaligan ko, at paninasan king sablang panganib at kalipitan ko. At ika naman ing palsintan ko, ketang anggang agyuna, ning pakakalulong lelangan mo. Anti mo akong sukat marap, king kakamal-kamalan mong katasan. Uli dakal kong kasalanan, ama kasumami karingmal amata mo. Makasakap ko karingmal abitis mo, ani kong sisising manyawad pakalulu, ampong patawad king sabla kong kasalanan. Ulim balo kong matalastas, king ika kapilan man, may sakwil impusong sisisi at magpakumbaba. At ulim balo ko namang ping ika, king pamaminatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, mangain tuliran, ulining kailan danlub at kapaliwasan, anti mo ing pamagkalam mo, kang Patricio at Agustin, ay asawat anak ng Santa Monica, alang-alang king nasapsap akedunana keko, at alang-alang naman kindakal alwang bibo na king ulira. Magdalita ka, Jesus agino ko, pagkalam mo sa kaku, ing patawad king sablakong kasalanan, ayadwan ko keka kaniting novena, king pamamilatana, ning indo kong Santa Monicang pagsantungan ko, ampot ing sablakong kabalatongan at kasalanan aminabas, king margul akababanlo, panyawad ko man tawad keko, ngat nga ko king sisisiyan ko, minsan at makalilibo ing pamikasala ko keko. At tatanto kong matibe, na miyuman mikasala, king kasopana ning kekang mal agrasya. Pagkalam mo sa kaku ing pamagparating susuyo keko, ang gaking kamatayan ko, ing pamakikasi keko, at king malmong grasya, akal mandakang akit, apong nabangnan kayan kinigayo, kaya benin Joseph pat Espiritu, manggaking alanangga yanasa. Panalangin ni Aldoldo kang Santa Monica, itangan po. Maligayang patulunan ding Indu, o Santa Monica ang asawa ng Patricio, at induning imunanong doktor, at ipaning Santa Iglesyang San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon ko keka, iting nobenaryo, ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapan ng ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, apong penganak, aming waglit ulining kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pakakabos ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika balo mong penibalan, impi bale-bale mo, at katubale pa, king ekalaro mong pamanyapot, king kabanalan. At ayaw muit mo naman, isinta ng patrisyong sadyang palpimwa, king ganakamo. Kamun loob at kapibabatan. At Agustin naman, apan ako miya naman aloob, kinlugod mo, pamanalangin, luwat pamagpenitensya. Inyasat pigmulalande, ding meto balayan, impi bale-bale mo, at uli ning karatunan at pamiaga-agayo, at uli na naman ning masampat mong pamanaral, karing katubale mo, magdatila ka, malugod ming Indu, baligdan mo naman sa ding pi bale-bale mi, at katubale, bana keman mong dumaton, at mikakasundo, at esangan mayuman, itang karatunan, masakit ng penabilin kaya kata, ni ginutang Heso Kristo. Yapin itang karatunan, apepakit mo kaya kami, king pibale-bale mo. Panyawad mo kaya sa akit ang ganakang bininyagan, abinamin kami nisilan king biye iti, kanitang pamagpenitensya, at pamibabatang makiyama kang Jesus.
kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalong-lalo na kanitang pamanaral karing anak, ay antiking mga latilapat malalagwalang amuyutan, inyapin mo in demonyo, pisasakita nung siran. Daptan mo sa king ela mauwili, king kaparangalan akapad ng bina ring kenakan. Nune miela sa king ekalarong takot king Diyos, apanibatanin to niya kabiasnan, banting upaya king pangabiyami mi kakasundo, at misasanlog keti, apalaran ming miyabi-abi mo naman kayang banwo, anti mo ing pamiabi-abi yung eni, ikaw ning asawa mo at anak, at kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king ngalananggo, iyanasa. Panalangin king Kawalong Aldo, panalangin ng Santa Monica, itangan po. Maligayang Indo at patulunan ming Santa Monica, uli ning eugali mong pamanalangin, king sabla mong kagutgutan, lungkot at kalipitan, at eka kalarong bebiyasang migsantong, kaniting malilong akanlungan, anong numo na nabangnan, iyang gantula mo, mga susubukan, aldo-aldo, isika na ning pamanalangin, bana kang apakirasan ning tao, itang nungnungking sika na namo, enangaling dasan. Uling king pamanalangin pin, kimtan mo itaanggang inyawad mo, lalo-lalo na ipamibalik loob ning asawa mo, ang panganak mo, masakit pignasan, panigapumi kaya ka, o indong malugod, yadwan mo sa akin Diyos, king makapakyapos kaya ka, at magsantong kepin, king sabla, ming kalipitan, kaniting malilong asantungan, ning pamanalangin, at king aldoldo, miragdagsa ing pamanalangin mit, pamagparati, pakyabutan mo sa keke, ing grasyang itinan, ampong yadwan mi kaniting nobeno, nung makaligaya king Diyos, at makakayap kaya kami, yanasa. Nginipuking katemika sambilantada den grasyang boritang nabagnan, king pamaminata ng Santa Monica. Ipamiyat siya banwa, misambani nagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan inlog mo, kay tesulip anti banwa. Bapong Maria, mukha king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, muwan ka karing sablang babay, at munya pa naman, imbongan na ni ngatsan mo Jesus. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu, ipamiya siya banwa, misambani nagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan inlog mo, kay tesulip anti banwa. Bapong Maria, mo kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at munya pa naman, imbungan na ni ngatsan mo Jesus. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu.
Ipami at subanwa, may sambanyi lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan inlog mo, kay tisulip antibanwa. Bapong Maria, mi mo kaking grasya, ang ginun Diyos at tsukya ka, uwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Yesus. Ligaya king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Panalangin ang kapupusan king Aldoldo, itangan po. O mapamakalulon Diyos, tula daring malungkot at beding manalig kaya ka. Ampot king pakalulo mo, lingmusan mo, pekirandaman din nakalalawa ng Santa Monica. King pamibalik loob ng anak ng San Agustin. Pagkalang mo sa kaya kami, uli ni pamamay natanda ilang adwa. Kintangisa mi naman sa ing keking kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad. Uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat, kambi mong mabibiyat manibala, ang po ng Espiritu Santo, iyanasa. Palakatang po para kindalit ka Santa Monica.
Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, at Joy Manalo. Para aking kalanatang kapayapaan, Domingo Siglo, Alfredo Siglo, Isel, Carmen, Pope Francis, Father Pablo, Joel, Leonila, Domingo, Eva, Paulis, Pablo, Alberto, Raimundo, Bebechi, Carlos, Marcel,
Tuningip pa po ning anak kating Espiritu Santo. Ing grasya ni ginutang Hesus Kristo, ating lugod ning Diyos, kay pamakiyagom ni Banal Espiritu manatili kay kayungan. Maya pa sisilim po kay kayungan. Kaniting Ebanghelyo damdaman tayong ginawayang mala, kapamilatan daring at duwang asan at 5 tinape, libutad na ning danop, may padalayang nakalapamangan para kareting danupan. Itamo man adwan tamong ngeni ing grasya ning Ginoo, king kababan lub, ilapit tala rin puso tamo, panyawad talang kapatawaran din kaya katang kasalanan. Ginoong Jesus, ikay mitatag king Santa Iglesia kapilan man emi salbag, Ginoo pakalulo. Ikang pepakan karing 5,000, anting tanda ning pagkalubmong Eucharistia, Kristo pakalulo. Ikang mimingat king komunidad ding talasal pantaya, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluan na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, parati tasang manatili king tapat, apamakiyagum kayo, ang king dala na katamo, king biye alananga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king tangkamo dikil king kaligtasan. Ing anak mong Yesu Kristo tinggap ne ing krus, at timawa na kami king upaya ning kaya kaming kasalang. Birakayanan kaya sana king ligaya ning kayang pamadubling mebye, uling mabibiyay at magari kambemo, at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libruling dapat daring apostol. Tinalakadyo ing metong karing kayabero, ing metong apariseyong milagyon Gamaliel, at metong atalotruna ning kautusan, at tuturang lalawan matas ding sablang tao. Inawad ng ilwal dalapamuring apostol, at kaybat nga nang migsalita king konseho. Makamal ay Israelita, mimingat kayo king buriyong daptan kareting tao. Epa makaying malambat, ing milaba sa panahon, kanitang lentoya, piteudas,
ape pakilalang metong amatenakan. Ating mekad apat aralan na tao, mekayabe keyo. Dapot, petere, at misang bulat la, ring talatukino, at limbugyo, inkilusan at tinatagno. Kay ba't nanito, lintone man ni Judas, at tao Galileo. Kanitang panahon amerapat insensus, menikwaya namang dakal at talatukino. Dapot, peterya naman iti, at misang bulat la naman, ding talatukino. Uli na niti, ing mumungkahi kong ngeni, paborenyo lang diliro, ding taong deti. Ibulos yulo, nung iting katatagan, o iting kilusando, metong yang katatagan tao. Misal bagyang dili na, nung king kamatutuanan, iba't yaking Diyos. Emu, eyu sumbatan, nune, miras kayo po, ketang kabilyan ng Diyos, mismo inke kayong pakilabanan. Tinggap na ning konseho, ing mungkahi ng Gamaliel, pepayaos dalang lungod pa si bayo, ring apostol, at inatulan dalang mabaruglati ko. Kayba't, tintuan dalang na magsalitang pasibayo, king lagyo ng Yesus, at layon da na lang binulos. May kulang kimbantula ring apostol, king harap ning konseho. Uling ilo, may yakit lang karapat dapat dumalan kaligaligan. Alang-alang king lagyo ng Jesus. Tuturula, aldoldo king templo, at karing pibale-bale. Alalang tuknang tuturo, at manaral maya pabalita, tungkol kang Jesus, ing Kristo. Ing amano ning Ginoo. Metong mong bage, ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Ing Ginoo, yaing kakong sulo at kaligtasan. Nino, ing kakong pitakutan. King panganib, ing Ginoo ingatan ako. Nino mo, ing pitakutan ko. Metong mong bage, ing adwan ko king Ginoo, at metong mo ing kakong pagnasan, king templo na sa karin ko manuknangan. King kapilan paman, ban kako tangalan, ing kayang kayapan, at turuna tanggapan. Itiyo ing paniwalan ko, takman ko ing kayapaning Ginoo, keting kasalukuyan na panahon, manalig ka king Ginoo, emu painan ing lubmo, at katatakot, manalig ka king Ginoo. Maya papastul, nga naning Ginoo, balo ko ring tupa ko, at dingka ko, balo ra ko. Ikinumanatili kay kayo.
pamamasa aking may pabalita, agpangkang sanwan. Kay ba't nanita, dinala kiti Jesus king kangatbaning dagat-dagatan ning Galilea. Tikyan dering dakalataw, uling ikit dalaring milagrong depat na king pamanulo na karing masakit. Minukyat kay Jesus king bundok-bundukan, at karin ilukluk yang kayabe daring alagad na. Malapit na kaniteng pamaglagpus ing pesta daring Hudyo. Inyang lawa ng Jesus ing makapadurot, ikit na lang lalapit kaya ring dakalataw, nga nakang Felipe, nuka rin tamo saling tinape, ban apakantala reting tao. Balo ng Jesus, nung nanong daptana, at sinabi na iti, baning subukan i Felipe. Nga nameki bat Felipe, naman nagyong panyaling tinape, ringadwang dala na sa laping pilak, ban makapangan niya, ing balang metong ang yang ditak mo. Ing metong karing alagad di Andres, ing kapatad ng Simon Pedro, sinabi na, ating metong ngayon na kalalaki keti, amig bakal 5 tinape sebada, at adwang asan, nunalaan ti deti para kareting dakalataw. Nga ng Jesus, paluklukan nyo laring tao. Madikot kanta king lugalayta, niya, linukluk na ring tao. Migito kumulang laking 5,000 ring lalaki. Kinuha na lang Jesus ding tinape, at inyang meka pasalamat ni King Diyos, pemyena la, karing pakalukluk. Makanyan mo naman ing gewa na karingasan. Mirinan langan ding tao hanggang bisala. Inyang kinabsilangan, sinabi na karing alagad na, tipunan nyo la, ding pisi-pising mitagan, banalang masayang. Inyang tinipon dalaring pisi-pisi, ay ba't karing 5 tinape sebada? Ahakat mo dala, ring 12 kaying karingtagan, dig taong mengan. Ngarang sinabi, inyang ikit na ring tao, ing milagrong depat na, tunepin yung propeta, adatang keti king yato. Balo ng Jesus king buri reng lapitan, banpilitan ding gawang ngari, inyame ko yung pasibayo, at mintang magdili-dili, king bundok-bundukan. Kalugrang ko kapatid, ding maip ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Si Bayo po, umayap pa, sisilim po, kaya kayo nga. Kamusta ko po? Tauli ko po may kapagmisa kay ni 2020 yata. Pandemic yata ito, o 21. Nobenang Santa Monica, August. Ito po, pero May, tauli ko na po itang 2019. So palakpakan tayo po Apong Monic. Santa Monica, malapit siya po kanako, kimpuso ko, uling taga Santa Monica, San Luis ko po. Nya sa beta mo po piyesta. Muli ko po kanyan, kaya Rico Kenny, birthday na naman tatang ko. Piyesta na pong San Atanasio ngeni. Po balo nung nga tatandaan niya pa itang metong mathematical problem, pinresent ko niyang minsan kaya kayo. Nanay po itang mathematical problem, at impong atlong mangga, minuling tatang, pesa lubong niya karing kayang 4 tayanak. Ngayon iulingin tatang, patas siya, burinam equal division, equal sharing. No? Paano mo hahatiin yung 3 mangga ng pantay-pantay sa 4 na magkakapatid na walang magseselos, na lang mga lalo. Po, napante-pante in sharing. Nung bangalan nito, balang metong amangga, magkakaroon ng 2 pisngi.
6 na pisngi, 3 buto, siyam la pamurin. O naman po gana-gana, burido ring butol. Ware, naman gana-gana, burido laman. So how do you divide the 3 mangoes among the 4 siblings? Paano? Pantay-pantay. Yan, magtatagalog po ako, may nakita po akong holy face. No po, Ring Sisters Tamo. Makanano yan pong i-divide into 4 equally. Lung mangga, 6 lang pisngi, lulang butol. Mo pwedeng dinan butol ngan kasi, may dinaning metong. Nung pisngi naman, ating sumobra nga dwa, mga lalo lareta nga dwa, nung ibiyemo karela reta sobra. Bayon na po yung solusyon? Baloy na po? Nginggawan nyo po, uling kulang la ring mangga, gawa na kang mango shake. May shake me, tsaka may kabit king baso, di ba? Retang mangga, deta nga lumbutol, miras laking tata. Okay? So, edi, problem solved. Problem solved. Baloy po king ibanghelyo tamo ngene. Ating pong metong catering problem. Karakaldaring tao. Karakaldaring makiramdam king Gino. Den kanong babayi, 5,000. O makananula pa rin lalaki. At ilang pang kayabe anak, makananula pa. Ay lalaki pa pala 5,000. Kaya tantay may ita, ring babayi, edo bibilangan. Nung lawan niya po yung ratio, ning lalaki ang pong babayi, halimbawa dito sa simbahan, siguro 1:4. 25% lang siguro yung mga lalaki dito. So during that time, maybe ganun din po yung number, no? So hindi lang 5,000 yon. Sabihan da ring experts, mga 15,000 lo. Nung naordinahan po ako ng Paris sa San Luis, ang catering ko is good for 1,500 lang. Pero ma'am, problema na kami. Makanan mo pa ka na din 1,500. Nung 15,000 la pa. At syuka kay nila nga lugar. Nya nga na ning Gino, mabibengi na. Sinabi na ka rin kaya nga lagad. Mantun ko nga panganda, ding tao. Danupa na la. Pakanan nyo la. Pota danupa na la. Nung muli la rin mga liula paking dalan. Uling maranop la. Nanurgoy sinabi ng Felipe, Diyos ko Lord, nandito tayo sa ilang na lugar. Paano natin pakakainin? At sulapin naman king ilang nga lugar. Makanano ka mantun, papakan mo ka ring 5,000. 15,000 katao. Paano mas masosolve yun? At sinabi pa niya, kahit yung sweldo mo ng 1 taon, hindi yun kakasya. Magkano po yung sweldo nung minimum yamo? Tsaka maka 15,000 a month ka. Times 12 mita, magkano yung miras? Diba? Kulang niya pa rin. O may magasaya kang Andres. O Andres, pakanan nyo rin. Nan sinabi ng Andres, o Gino, atin Kenny, metong yung anak, Magdalaya, 5 lamong tinape, ampong adwang asan. 5 barley loaves and 2 fish. Nunti na la deni. O itayong kayang mentalidad. Nunti na la deni. Kaya po balong Tagalugan ito. Gaano na lang ito karami? Ganun ba yon? 5 isda. Nunti na la deni. Nunti na la reni. Baluyo po, King Bietamo, ken po magumpisa yung problema Potang yung mentalidad tamo, kalupan na yung mentalidad da reni nga lagad. Nunti na la deni. Kapag tinatawag nating wala yung meron or konti yung meron. Atin, pero, ing lawe tamu, ala. Ore, o ini po, potang ating manutang kaya kayo, mare. Makaliwas na akong 500. O nang pakibatyo. Ay, mare, ala akong pera keni, lawan may maning wallet ko. Dinala niya laman. Ingkutang atin niyang laman, wala. Atin niya. Dinala niya pa rin. O ninging sabihan tam, ala akong pera Ala kang pera, yang ating kandinalan. You call something, no? Nothing. Atin, pero yung panlalaweta mo, ala. Baloy po, ingaws po kanyo kanita, scarcity mentality.
Ito lang po yung tandaan natin ngayon. Scarcity mentality. Ano po yung sabihin ng scarcity mindset? When you believe that there will never be enough. Hindi sapat, kulang. No? Whether it is money, whether it is food, emotions, kahit na ano, pag sinabi natin hindi enough, hindi sapat, kulang. Ating kakanong scarcity mindset. Ibig sabihin, isip kulang, isip dukha, isip ala. Nung makanta ka ng panlalaweta mo, na anuman data king problema king beta mo, will never be solved. Kasi there will never be enough. There will never be sapat. Laging kulang. Inipucheck tayo po yung sarili tamo Baka katulad po tayo ng mga alagad na merong ganitong mentalidad. Mag-check tamo, mag-enumerate ko pong 5 signs that you have a mentality or scarcity mindset. Number 1, when you believe that the situation is permanent or that situations are permanent, baluye po itang madalas nang sasabihan tang makanini na ako umuwi. Diba? Wala na tayong magagawa. Halimbawa yung Pilipinas, di nga liwa sasabihan niya, nyamumunta ako Canada nyamumunta ako US. In Pilipinas, makanyanya mo. Masenso yung bansata mo. Isipan niyo waring mika SM tamo. Isipan niyo waring mika traffic sang katutak. Kaya ni Mexico, di ba? Ring mas matwa ka na ako, isip yung magbuknol-buknol yung traffic. Sabihan, ni pag-joke kepin po din ng abi ako nandin ka bang magbiyahe kami. Inihata yung peka ma-traffic dealing portion ng Pampanga ngar. Although ngayon, isasabihin niya po yung MacArthur, papunta nga Angeles. Awa nga ako. At ipin-joke ken nga na, nung maglolo ka, from San Fernando ka, agkat meng munta Jollibee, Mexico, yung paglolon mo. Kabang jeep nga ako, akwa mo miras Mexico, apasagot me, king luwat na ning biyahe. Ba? Pero lawen mo naman, istong dakal saken, ngarang sasabi, ating komersyo. Istong busy la rin tao, gagalola, ating kasenso, itamupin, ating muring mi sa sakripisyo. So, nung na naman po yung sitwasyon king beta mo, istong sinabi mong makanini na ako mo, buri na sabyan, na kami ngarap. May natili nakakarin. Hanggang dyan ka na lang. Meron po akong kilalang kwento. Sanay ko pa po king umiling makaba. Amisyo po, balik ta po na ito 6 years ago. Tingke pong kakilala, manager ya, tinyang office. Meron siyang insurance company. Nung bata siya, dun sa kanilang lugar sa bundok, ang mga kabataan, kapag babae, hindi na pinapaaral ng college. Istong mayari kang elementary, na nakakano pa pag-aral. Lalo na high school, sige, pwede pa. Pero bisa ka mag-college, ay anak, huwag ka na mag-aral, mag-aasawa ka rin. Tapo ka yung mentalidad ng mana. Gusto niya mag-aral, pero ayaw ng nanay. Pero sabi niya, Nay, payagan niyo po ako. Mamamasukan po ako sa Maynila. Balo yung po may katulong niyo. May garal niya po Maynila. Namasukan siya bilang katulong. Ngayon po atin niyang sariling insurance company. Mayayari kayong pamag-aral. Di nga anak na, UP graduate la, ringa po na, mag-excel langan. Masanting niya po biya ngayon. Kung nakinig siya sa kanyang magulang na huwag ka na mag-asawa o mag-aral kasi mag-aasawa ka rin, no? Meron kang mentality mindset or scarcity mindset that the situations are permanent. So, kaning first example, tinuturuan tayo na, sabi na kay English, get out of the box. Lumwal ka. Be creative. May ka-disposition. Mantun kang paralan. Because God has dreams for you to realize. At inyang balak yung Diyos kaya ka, may nanam yung butol ning pangarap. Itanam niya mo, palagwan me, paragulan me, ang gaking mamungay. Ini po metong pang kwento, ay ni, anyang seminarista kami, suki miyaking fishball. Tusok-tusok, tusok-tusok.
Aba niya pong Teo, students na kami, seminarians, after 5, 6 years, atsuya pa rin ka rin. Koy, ngami kayo. Hanggang ngayon, magtinda ka pamuring fishball. Ba nga nang may akibat? Mo sasabihan yan, brother. Balo mo ba king pa magtinda kong fishball? At dua ka rin anak kong ngayon, tsula Manila. Ing meto nga tsuking Ateneo, ing meto nga tsuking Lasal. Ay, totoo. Wow, nga na. Nananula ka rin. Magtindala namang fishball. Nana. King Arap Lasal, ang po king Ateneo. At least may branch out yan, po. At least, atine pong social tindahan, fishball. Ketang exclusive school o primera klaseng eskwela. So, yung po papako yung sarili yung kitang sitwasyon na masakit. This is also the message of Easter. The situation is not permanent. Learn to dream. Aspire for more. Mangarap tayo. No? Meron at meron tayong mararating. Second sign na meron tayong scarcity mindset is when you're using words of scarcity. Words of scarcity. Nanula po ring amano na ating kang isip kulang at isip duka. Halimbawa, ito sasabyong janitor kumu O kaya, I am not enough. Ala akong talent. Ako biyasa. I cannot handle this. Di ko kaya yan. May pamaninumpisan. Mo na agyo. Anya pong at bayo kendatang king parokya, king pilar. Paayos miya po yung arap pachu. O nga tipo makatalakad kay ka rin. Trelis ba yung house kareta, tilang kanyang-kanyan, batulo. O ba miya po nga gaway tang pachu, lako may tang garden, natin yung bato-batong makatalakad. Sabi ko ketang maintenance maid, brother, ilako tala retang bato, ibuat tala, ilipat tala, bangka nito, mas malagway pa magobra. May kuya po, may mintuyo. Kay ba't kabalik na? Amo nga no? Mila abuat. Ang yang apulo keng mamuat mabayat la pala. Ba sabi ko, ala nang solusyon? Isto ngayo abuat den, palit na ko lagyo. Nga ko, ika na yung posti, yanay mangmar. Maria po lagyo. At yung solusyon yan, nisip tang paralan. Aga kay may kaisip kami, mendam kaming boom truck. Boom truck. Boom truck, di na tayo boom truck. Pinutput no retang posti, mabayat la. Mila ko la. Milipat la. May gaway itang masanting apatyo. May luwala siyang pisamban. Istong ingisip tamo, dukha. Isip tamo, wagyo. Isip natin di natin kaya. Talagang hanggang dun ka na lang. Ala na kang sulungan. Pangatlo, ini po, madalas maragulya pong problema kay katamo ini. Almost everybody has this negative characteristic or possess this negative characteristic. Envy. When you are envious of others, potang mayinggit ka. No? Bisa ka kanong mira la inggit, mamuklat kang Facebook. Istong ikit mo yung Facebook, ikit mo yung kumari mo, at tsuya kayong Hong Kong. Tsunin naman Hong Kong yung kumari mo. Lenme, Bilak-bilak kaya pa mo. Bilbilan neman. Bala naman laguya. Bakit kilaway na kang magsistika pa tang makanyan. Pero yung tutunan nito, deep inside you, mahinggit ka. Minsan magsalita tapang masanting sana all. Sana all, actually, is also a sign of envy or being envious of others. Para bang sinasabi mo na, sana ganyan din ako. Sana may bagong kotse din ako. Sana makarating din ako sa abroad. Sana meron din akong anak na nasa UK. No? Sana meron din akong resort. Sana all. Sana all. Metong yan pong misa na magdulot unhappiness kay katamo. Itang inggit. Sabi dapin, envy is the thief of joy. Pinagnanakawan tayo ng kaligayahan, ng tuwa, ng saya, ng inggit. So if you want to be envious, bisa kang lungkot bagya, minsan check me in Facebook mo.
Karin mo akit din kaya kang kaluguran na mamasenso, miyang nga tabye, ating masanting nga kabilyan. Kaya minsan panamdaman mo, bakit ako hindi ganyan? Bakit sila? Bakit kami? Baloy po ating meto nga yanak. Ating meto nga yanak, disown ne, imana. Sinabi ng daretsahan kang mana. Sabi na kang mana, sana yung mami ko, si tita na lang. Yung tita na kasi, doktorya. Itita na, makuhal tayo. Itita na panenindidinan king burina. Nepong kasakit lo bimana. Anak ko sana, sabi niya, sinabihan ako sana, ang nanay ko na lang si tita. Bakit? Anong nagudyok sa kanya? Inggit. Discontentment. Dissatisfaction. Scarcity mindset. Thinking, believing that she doesn't have enough. Ne? So itamo po, yaning banten tamo king sarili tamo, when we fail to acknowledge and thank God for the things that we already possess. Minsan natsuno king harap tamo. Manintun tapa king aliwan, eh. O, manintun tapang ikit may siping mong bali at inyang bayong TV, 65 inches yo. Mouse na kaking asawa mo king Dubai. Darling, magpadala kang pera, salita mong TV, 100 inches. Isipig tambal kayang kaya, 65 inches. Bandang tauli, detang ning TV, 100 inches yo. May lubking pasbul, may ragul pa yung gastos, palasak mo yung pasbul. May raguling silab, king kakahinggit, kakaselos. Minsan yun po yung dahilan kung bakit maraming tao ang hindi masaya. Bakit? Because you keep on looking over your shoulder. Makalawik ang malawik ang siping mo at nakakalimutan na tingnan at pasalamatan kung ano ang nandyan sa iyong harapan. And number 4, maglidya po kanitang pagiging engrata. Ngara po kayong Kapampangan, ito po ita engrata. Not being generous. Not being generous. O tang magitang maymut. Magita mong kuripot. Pinagkaluban tayo ng Diyos, minsan sasabihin natin, para sa akin nga, kulang pa to eh. Yaning minsan tamog yung mamye. Isipan tamo, kanakapin kulang pa ini eh. Umakna nuning ringana ko. Umakna nuno rin yung kanakong needs. Kaya sa aking pamilya ko pa karingaliwa. Yapin po ning minsan, makikita mong boksingero. Bali pa yung boksingero? Panay makasaragamat? Bakit? Kasi tamo generous. We fail to acknowledge the fact that we are indeed blessed by the Lord. Minsan etano deserve ding blessings tamo. Tamo isipan, kaswelo ko din yan na akong makanining dakal blessings ning nga pong Ginoo. Kaswelo ko, ako din yan na ako pamakabang biye ng Diyos. Kayo po, baluyo po. Balik-balik hospital na yan, baluyo po yung kwento ko. Kaswelo ko, mabiye ko po. Karakal masakit ngayon, ako ngayon, masalese ako. Thank God. Salamat king Diyos. Salamat king nga pong Ginoo. Anyapin po niyang mi-assign ko po king parokya. Na-assign po ako sa Pilar. Maraming misa. Sabi na po rening officers, Among, kakayanin mo lahat yan. Ngaran kakayanin mo lahat yan. Ating ko po total of 9 masses every Saturday and Sunday king parokya. In my first 5 years, ako nga po yung magmisa. Minsan ako po mag-dinner, minsan ako po mag-almusal. Mga nakami mo po, itan lunchtime. O itan na po yung milme, pamangan me. O ba't makanita po, yung kanakong panlalawi, o kano'y ako papasahop. Sabi ko, makarine naman, ang bata-bata ko pa. Ang bata-bata ko pa. Ringaliwa, senior citizen na lo. Masipag lapang magbisa. Ako, 40s ko pa mo. Naku wari bisa. Dinina na ako masikan pa mi katao ni nga pong Ginoo. Kay wari gamitan. Diba? Kay wari i-share. So yan po itang pangapat. Be generous not only with material things, be generous also with your time, with your strength. Nung nanuman po, in any way you can, be
kind and generous. Learn to share. Mamye midake. And finally, overindulgence. Napuburi na sa biyanita. Siguro yung akakit ko pong equivalent aking kapampangan. Maniglo. Maniglo. Nung sanay ka kingala, potangatin ka, minsan maniglo ka. Karal ko na po din da mabalita, may kapisalilang gabun. Milyonis. Anyan tinggap do ring pera, sinalilang kotse, sinalilang saken, bale. May kasino la. Diba? May nyalilang nano-nano. Marakala pera. After 2, 3, 4, 5, 6 months, ala pang 1 year inilabas. Ala nung pera. Alala pang gabun. Bakit? May niglola eh. May niglola. Overindulgence. Kasi yung isip da ubos-ubos biyaya. Huling dati ka ngala, minsan may katakman kang makanyan, minawa ka biye, may balong i-handle, itang grasya, apig kalub na ni nga pong Ginoo, kaya ka at kaya kayong pamilya. So my dear brothers and sisters, yan po yung dahilan, ba't ning minsan, magkasakit tamong mag-solve, karing kaya katang masakit akabilyan. Just like in the gospel, dening alagad, da puikit na, ay, pwede pala yun. Ilabas mo lang kung ano yung meron. Ilabas mo lang at i-share kung ano yung meron. Isipin mo lang na kaya mo. Isipin mo lang na ito'y magiging sapat. And there will be enough. Magkakaroon ng himala. Magkakaroon ng milagro. Especially nung penibala may king Diyos, king mayupaya ng gamat, itanditak ayatin ka, apig kalubna, ating grasya ni nga pong Ginoo. So yan po, my dear brothers and sisters, merong himala sa isang taong mapagkawang gawa, merong himala sa isang taong biyasang marunong magpasalamat at kumilala ng biyaya. Amen? Amen. Talakata mo po ngeni para king panalangin di malda. Bayo yaminta king kayang kamatayan para king kaya katamong kaligtasan. Ing Ginong Jesus binyene kay kataming sakramento ning kayang katawan at daya ating matas diling patutu king lugod na kay katamungan. Manalangin tayak kayaban pakabsya na ing danop tamo para king sagradong biye ngatang manalangin. Ginoo, migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo po. Para karing ministro ning Santa Iglesia, kapilan man sana, ere pagmasusyan ing Eukaristiyo, king metong karaniwan, apurado at mechanical aparalan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoong nagtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para karing mamahala king balang balitang ning liturhiyo, pagmalasakitan da sana, ing akwara lang makyabe at tuki king pamagmasusi king Eukaristiya ring sablang taong makatagon. Ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang bininyagan amaralas sisimbang Domingo, panamdaman da sana ing danop para king sagradong biye at lumapit lang makisulo king bangketi ning Ginoo. Ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katamungan, ing maralas tamong pamakinabang, matalik na katasanang pakisan metong king Ginoo, ban ing pangapasyag ning mayap abalita ng Kristong Jesus, kapilan man mitoknong. Ipanalangin taking Ginoo. Para king mangubing Santo Papa Francesco, amanibalang mitmong lugod king banal a kapulungan, ban pakinabangan na pauli ning pakalulong mo, ingablas ang mga intulid karing meging tapat, akatiwala ning kanuwanan mo, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamong sarili tang kapagnasan. O ginugawan mo kayong matinding manamdan mandano para keko,
Antimono makanano lang manang daman ding katawan mi para king material a pamangan. Parati mi sanang pagmasusyan mit mong kagalangan at lugod ing Eucharistia. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong kinumi. Amen.
Manalangin kayo kapatid maning kay katang daon, matanggap harapaning Diyos si pang mayupayang tutu. Oy paming miglalang tanggapan mula deti ngayon ing kaya kang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing biepik kalug mo kaya kami. At takamtan mi noman sana, ring kalam ape nga ako mo. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Ing ginuman na tiliya kaya kayungan. Yat nayula rin pusuyo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tuneping karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati. Numan karinoy pa Diyos kingalananga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Pupuryan da ka king lubos maragulatula, kaniting panahon ng pangasubling mebye, inyang i Kristo meging sakripisyo paskwal miya. Kabang yampang ning kayang katawan king krus, ing kayang ganap a sakripisyo meging katuparan dering sabla. Kabang darawon ning kayang sarili karing kayang gamat, para king kaya kaming kaligtasan, pepakit na ing kayang sarili, bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyo. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilo gayato, kamang ding sablang koro ring anghel karimbanwa, daralit din kaya kang ligaya. Makayabe kami, kingalantok ng dangpamamya kapuryan keka, at ngamingan kakanta. Kaping banaloyib pa, ikay panibataning sablang kabanalan, huli ni tapagparalampumi, pabanalan mo sana detingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daon po sang lubking pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ne, at binye karing kayang disiplo nga na, kuanan niya iti ko nga nat kanan niya, itiying kanakong katawan, ami dawon para kaya kayungan. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan, kinwaning kalis at pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis, karing kayang disiplo nga na, kuanan niya iti kongan, minum ko kaniti, tingkalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para kaya kayot karing sablang tao, bangketa mi patawaran la ding kasalanan, daptan nyo iti, anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan,
ngeni gaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebian ng anak mo. Daraon mi kay ting tinapen digbi at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalyeryan mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, ikaming ansang mi sulu-sulu, king katawan at daya ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me, o iba, ing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato, kambe ng Florentino, ing kaya kaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan me, ing anak mong Francisco, ay naus mong meko na ketiking yato, antining kibinyag meteya, kambe ng Kristo mirakayanan niya naman sana, king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatad ming peinawan at banayang subling me, at ding sablang me yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakalulwan mo kengan, at gawan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya be ng Maria, ing birhenin duning Diyos, kaya bering apostol, Santa Monica, at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburyan, kaya kabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tuto, kagumning banal na Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngini manalangin tamong amit mong kapanaligan at lugod, kingib pa karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ikabus mo kami, Ginoo, king sablang maro, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasawpaning kaya kang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos.
Ginumi Heso Kristo, sinabi, karing kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, ding kaya kaming kasalanan, nunilawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Ing kapayapaning ginuman at ilis sa kapilan man kaya kayungan. Bakit tampong yening misasan metong taking kapayapan? Kapayapan po kaya kayungan. Just be with you. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalakoking kasalanan ning yato, mapalad laring mayayawos, kingapunan ning kordero.
Talakat tampong ngeni, para kayong panalangin kay ba't ng pamakinabang. Manalangin tamo. O ipaming malugod, ingatan mula ring linigtas mo, kapamilatan ng Kristo. Ikam misanang mikabus kapamilatan ng kayang pamaylas at kamatayan, magtamasa na kay mansana, king kayang pamanyubling mebye, huling yang ginu, manggaman king alanangga. Ay pabiyang pekay po. Ano ko pa? Viva Apong Munig! Siyempre, po di ba kaya katamo, kaya katang guest priest ngayon, uling malambat siya pong sinuyo, at sinawap king parokya tamo niya, po foreigner, any alien. Anak niya niya mang Apong Monica, po lari, thank you, pinangkang years? 8 years, bira mo 8 years. Imbong, kaya na nga mong Ed, ang papakang Apong lari. Pati kang Apong Mark, thank you very much, At Apong lari po, makainggit siya. Makainggit siyang makainggit. Bakit ngayo? Patang kayo magbakasyon niyang magbakasyon. O tayo makainggit. Magbakasyon niya kayong hospital. Mga nanome. Ano niya, isipan ko po, metong ka rin most prayed Kapampangan pres, Yapulario, palagi tayong pangadi. At sana palagi kang healthy yan, looking good. Sana makanyan palagi yan. Masanting ka pa rin, no? May muli ka na ako. Kami pong pari, agyang sabendang dapat malakas kay Babo, pero nakalapure sa sakit na pari. Napon po, balitang po pala, yapong deho, may stroke na naman. May ICU ya. So hopefully may kapag-recover na po. Itong niya po karing magaling at matiyanakan na paring Kapampangan niya po deo. Kasi po niya matiyanakan niya Kabalengke, Florida. Siyempre niya magaling niya Kabalengke, Florida kami pare-pareho. Ya po niya pangadiyo ke po diyangi kami po sasakit kami. Sa bagay, baling sakit physical, di mo sa masakit loob. Mas mature is pasakit loob. Ini po. So, among, thank you, thank you very much. Thank you. Palakpan tayo po sa kaya. At tabi ko na pong milipat pala kanyan. Assignment mo ka rin ka? Lumipat siya kita sumangid subdivision. Limpasan niya yung Lourdes Heights. Ulita ya kita. Lalapit na ka talaga kay ngalong the highway, kay mong highway. So, ini po. Anyway po, at salamat po karing offerers tamo, deng Santo Cristo, ang toreng Santo Cristo. O yan, thank you. Thank you karing Santo Cristo, Rempariansor, ante John Ben Aure, tapos lang, por la pasisi, por lang anak, Pariansor, at deng Young Adult Ministry, ini ka po rin gilapa, may itong yayata keng gulot. Young Adult Ministry, I think yung Young Adult Ministry kaya ni pera kayong Paris Youth, kasi matwalang anak. Apostolado rin panalangin, ang talo, ayaw rin, si paglaring apostolado. Karengaluang parokya po, kaya nala, aging organization na ini, medyo bagya-bagya may extinct nala. Pero kaya katamo kakabiyang pasibayo Salamat kang Sister Nida. Po Sister Cute pabiyayan de po yung iting organisasyon yung apostolado ng panalangin. At siyempre po rin lay sponsors namo di Brother Luis at Sister Betty Rivera, Sister Teresita David, Sister Belina Katigbak. Abe tayo chimbel ngayon anong kabisi chimbel kanyararakap. At deng CPC Pariansur, Captain Terence at Sister Rowena Napaw, Brother Brian at Sister Aisel Maris Punsalan, Brother Nick Camille and Sister Joan Bayani, Brother Rodrigo and Sister Minerva Laus, Brother Jesus and Sister Jane Olasco, Sister Jel Ramos, Pauline Avril at Bea Bacani, Sister Janida Diaz, at the Brother Bonnie at Sister Rosemary Lugto. Kaya kayo po, dakal pong salamat
At bukas po, Bispiras natin bukas, May 3. May 3 na. So, lilipat ko pong May 31. Pinana akong Aldo talaga na eh. May 3 na. Kapilang kalamipat? 20 niya mo naman eh. Malapit niya naman. At bukas po rin, offers na mo rin Barangay Santo Rosario, Santo Domingo Village, at ding Paris Youth Ministry. 5:30 p.m. pa po yung nobena ng panalangin at kaya 6 p.m. yung misa. Yung guest priest naman po, among Gian Sagum. Okay? So, dakal po salamat, talakatana para king tauling bendisyon. Salamat po, among. Yung ginuman natili kaya kayo. Bendisyonan ako ng Diyos sa mayupahing tutu. Ang ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Ing misa mayarine, umeta na king kapayapan, ing ginung sinumling mebye, Alleluia, Alleluia. Viva Santa Monica, palapakan tayo po, Yapong Monique.